Моисей Баиновтың Адна литература сайы кибелістер башатқан ұлысқа көріліп бұрыған. Николай Дамажаковтың Адның сыйықты зән прозыдан алай публицистикадың айғасшықтығын саячыларға берілші. Марыға орыс алай хакас тілінің пазылығын тоқыстар алшылар. Арылшытқан авторлардың книгалары официально изданы болыға керек бүлшелер. Ол официально изданы книгалардың анды пустарының қаде требованиялары бар. Анды тираждың, анды олайдың типографски, анды керектері пазы ұлық библиотекі зәрі, Москва зәрі, шынды зәрі ұсыпселер. Анзы боларға оқ керек бүлші. Анағар мындық конкурсты біздің сабылығы писателер үскөбізін аралысшылар. Былтыр литература жылында Хакасия Пазының пастағы мындық сайына Галина Казаченова тұрсыған. Республика правительствозының екінде сайын Геннадий Синельников алған. Хакасиядағы шетерге Республика Пазының сайына Марғ Барох, анды қос үстің айғыз жатқан 35 жасқа жеткенлік олықсыр аралызар оңдайлығылар. Анза дальше именные стипендии главы Республики Хакасия, председателя правительства Республики Хакасия. Чолдыңзы иклер стипендия тюлэльши. Ол стипендия прижылға берлбаши. На Марыг Бастолусы, аның салтарларынан март айды пюлгі жылды, 16 жылды пастағы стипендия тюлэльбарыр. Анан паза 17 жылдың апрель айға шетірі ол стипендия өтерілші. Алексей Сагатаев 2014 жылды ерткен андық марамның шыңшызы. Ол кебелістір басша. Аға чаячы жылзар кірілігі Хакас шерінді сабылық байет пісәтілер қабысқанар. Баста ғызын парғы мені каркетер фемешнер бұшымсері. Анды институты менің өрім танчені бұғын. Ол мен андар алды папарған аның. Ол менің кебелістерін істіп Бага тен, понима, Геннадий Владимирович Кичеев сері барага. Ол, отпшан, тоқшу, чаячы тоқыстан, анан Геннадий Владимирович Кичеев мага хадедегі чөптір берген, хадеге ошта пазағы, менің пастағы кебір серімді, ол сығарыға, полс берген сығарысқан хакас шері газеті да. Шет паэттің кебір істері анан олғанарға шарылған дегір хоры журналы сығанар. Хакас тілі өчебнегіндер кирл бұрырған жылпазының аптоғызы дөкантың өрінтіші. Амды Алексей кебілістерінің басқы санында тұрғызар ойынар шайыпша. Бірден емінің қорқып басқа керектіпші ол. Баста бұсылы полшын кізілер тапылы жылар. Амды Хакаси пазын сайықтарына көрілген пүлгі марық бастылы бұсты. Анды арылы зарғы сақшытқынарға 7-7 февраль 4-ті пішіктерін бесаларға керектілші. Алайба Хакасина чаяшылы туразындар ағыларға, алайба культура министерств